Nɛr malä kɛ nhiam, bia kä mal kä Nuer Online TV channel. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruany ti̱ti̱ banɛ kɛ liŋ. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ nhiam, ɛn lɛr ca lat kɛ kui̱ SPLM-IO kɛnɛ South Sudan People Defense Force, la dec ni SPLM-IO kɛnɛ dec ni South Sudan. Ca lat inɛnɛ kä Central Equatoria, ŋäc kɔn Central Equatoria, ti dec ni SPLM-IO thi̱n, kä ti dec ni South Sudan People Defense Force tekɛ thi̱n. Ɛn wi̱nɛ mi, ca lat ɣöö rɛy dhuaar in daan tekɛ thi̱n kä Central Equatoria. Ca lat ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn woc kä duel tëë ci kɛn kɛ kɛp. Ni kɛ gua̱th mi ci wä ni mi kä ko̱r ko̱ tuɔɔk diɛw jɛ tëëkɛ duel ca kɛp, cikɛ duel gɔr kä kɛnɛ duel wal ɛn wi̱nɛ mi. Mi cikɛ yiëë thi̱n, kiɛ cikɛ rɔ la̱th thi̱n kä kɛn guäth kɔn cäŋ kɛn kɛ. Ca ku lat kɛ kui̱ mal kä mi naan lat kɛ ce̱tkɛ mal daan in, ni ri kɔn tin kua peace kua ji̱ monitor wi̱c kä South Sudan. Ci kɛn lat wun ɛnɛ. Kɛn ci kumɛ SPLM-IO kɛnɛ kumɛ South Sudan People Defense Force, ci kɛ rɔ̱diɛn liŋ. Alo ci kɛn duel gɔ̱rkä tëë ci kɛn kɛ kään kiɛ tëë ci kɛn kɛp la guäth ëë cieŋ kɛn thi̱n. Wa ci kɛ rɔ̱diɛn woc thi̱n, kä ci kɛ rɔ̱diɛn woc bä duel wal kɛnɛ duel gɔ̱rkä mi naan ci kɛn kɛp. Tëëkɛ duel wal mi cɔal kɛ Kirwa Health Facility, mi ci kɛn kɛp kä Central Equatoria, kɛnɛ Bori Primary School kä Central Equatoria ti ca päl wal kɛ ɣöö ci teni cieŋ ni dec ni thi̱n. Ɛn täämɛ ca lat ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn woc thi̱n kɛ kui̱ mal kä mɛn ca lat ɛn ɣöö bëë rɛy wec kä South Sudan kɛ ta̱a̱ dan ci na rɔ̱diɛn liŋ kɛ jɛ. Kɛ ɣöö kɛn duel wal ɛmɔ dee jɛ luɔc thi̱n la duel wal, kä dee duel gɔ̱r nɔmɔ dee jɛ luɔc thi̱n lo̱ dee naath dee kɛ gɔ̱a̱r thi̱n. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn kɛn ɣöö mal dan lat kɛ rɛy wec kä South Sudan kiɛ mi lat kɛ kä Kenya, lat man Peace Initiative. Ɛn ɣöö wëë gɔaa kɛ ta̱a̱ dan ɛn bi naar in liŋ kɛ jɛ ca lat ɣöö cikɛ rɔ̱diɛn liŋ ɛn täämɛ kɛ jɛn ta̱a̱ dan dee na tekɛ mal kɛ jɛ. Nɛmɛ kɛl. Lɛr diɛn dee kɔn liŋ kɛ kui̱ gender based violence, kiɛ nɛy tin kɔn tin tɛɛr ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca mɛn cakɛ dee cieŋ a jiäk rɛy wec kä South Sudan. Kɛn organization in kɔ̱kiɛn kɔn tin ca riɛl kɛn ɣöö bi kɛn mɛn, bi kɛn kɛ gaŋ kiɛ gua̱r nyiɛ tin ciaŋ kɛ jiäk rɛy dho̱rikiɛn, tin ciaŋ kɛ jiäk ɛ cɔwkiɛn kiɛ tin ciaŋ kɛ jiäk ɛ ciëmanikiɛn. Ca lat ɣöö tëëkɛ naath ca cieŋ a jiäk ɛlɔ̱ŋ ti la mɛn, wa cuŋ South Sudan, kiɛ kum South Sudan cuŋ ɛ kɛ. Kiɛ nɛy ti kɔn i̱ diɛɛr kɛ kui̱ mɛn kɛ ɣöö ca mɛn cakɛ dee cieŋ a jiäk. Kɛ kui̱c ɛmɔ ca lat ɣöö kum South Sudan cɛ jɛ ka̱m raar ɛn ɣöö bi naaŋ wut kɛ mi cuŋ na kɛ mɛn, kɛ ɣöö ba kɛ ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn ce̱tkɛ mɛn ti wuni bä ti kɛn kɛ cuŋkiɛn. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ kuɛn. Lɛr dɔ̱diɛn, lɛr mi ci kɔn liŋ kɛ ta̱a̱ kum kä South Sudan, nɛy tin kɔn tin lɛt kä National Election Commission kɛnɛ ti kɔn tin lɛt kɛ ta̱a̱ dan ɛn ba kueny gui̱n ba jɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Ci kɛn lat inɛn ɛn ɣöö ci kɛn website ci kɛn launch kiɛ cikɛ website ci kɛn ka̱m raar mi ba ruany tin kɔn tin ba la̱th kɛ rɛc kɛ ta̱a̱ dan ba kueny gui̱n kiɛ kueny kua̱r ba jɛ la̱t kɛ jɛ rɛy wec kä South Sudan. Wa ca nɔmɔ ca jɛ rialikä, website diɛn mi go̱o̱ri jɛ, www ala World Wide Web dot NEC, ala National Election Commission, NEC.gov, ala government kuɔl ala gov, GOV.SS, ala dot South Sudan. Bi website mɔ bi jɛ cu go̱r nɔ ji̱n bi wä thi̱n, ɛ kɛ bi mɛn dan ci kɛn gua̱r thi̱n bi cu ŋa̱c. Website mɔ ca jɛ lɛp kɛ cäŋ 11 kä pay 12, ruɔ̱n 2024. Alo jɛn website dan ba ruacni diaal ba kɛ la̱th kɛ thi̱n kɛ kui̱ kueny gui̱ni. Ɛ mi go̱o̱r jɛn ɣöö bi kɛ check bi ci wä thi̱n kä bi jek ɛ mi dan ɛn la lat kɛ thi̱n. Kɛ ta̱a̱ ɛn dan ɛn dee kueny gui̱n dee lat kɛ jɛ kiɛ ta̱a̱ dan ɛn wä kueny gui̱n wek kɛ jɛ. Kɛ ŋäc kɔn ɛn kueny gui̱n kä South Sudan ba jɛ lat kɛ cäŋ kä, ba jɛ lat kɛ ruɔ̱n 2026. Kɛ ruacɛ dan ëë ca kuɛn mëë ci kumɛ SPLM-IO kɛnɛ kumɛ South Sudan ci rɔ liŋ kɛ jɛ kɛnɛ buɔ̱n tin kɔ̱kiɛn kiɛ party ni tin kɔ̱kiɛn kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan. Ca la duk website mɔ go̱o̱r jɛ nɔ bo̱o̱ thi̱n bi ci wä kä bi check bi tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn thi̱n, bikɛ cu ŋa̱c ɛn wä kɛ ŋuni. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛnɔ. Lɛr rɔ̱diɛn ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ ta̱a̱ dan ɛn ca ci na ruac kɛ jɛ, kɛ mɛn cual kɛn ɣöö ŋäc kɔn juey dan ɛn jɛ kɛ rɛy wec kä South Sudan, ɛ la mɛn cual kɛ cholera. Ŋäc kɔn cholera wa jɛn cɛ na kɛpɛ tämɛ, kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ, kiɛ ta̱a̱ dan ɛn dee kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ca lat gua̱a̱th ɛmɛni ɛn ɣöö kɛpɛ ni ti ŋuan lo̱ŋ kɛ näk ɛna. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn dɔ̱ŋ dee jɛ gaŋ kɛ jɛ, ca ku lat ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱p dan ba jɛ gaŋ kɛ jɛ, ɣöö dee naath ci kɛn tin kɔn tin ci ro̱ŋ kɛ kɛ ce̱tkɛ pi̱t jiäk, mi̱eth kua̱n mi kän tuak. Kɛ tuɔk ɛn diaal wa dee nɛy ti kɔn tin diɛɛr kɛ ɣöö Dee kɛn tëk jɛn dee kɛn gaŋ kɛ jɛn juey cɔal kɛ cholera dee kɛ rin kap cuɔ̱ŋ kɛ tɔ̱tɔ̱ni. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn kumɛ South Sudan, nɛy tin kɔn tin diɛɛr kɛ tëk nath rɛy wec kä South Sudan. Ca nɛy diaal kɔn tin tek rɛy wec kä Upper Nile State, nɛy tek Unity State kɛn wi̱i̱ rɛy kɔ̱kiɛn ca jiök ɛn ɣöö dee yɛ rɔ gaŋ kɛ juey mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Kɛ juey ɛmɔ wa jɛn la bɛ jiɛc mi di̱i̱t la ja no̱ŋ ɛlɔ̱ŋ, kä la pi̱w pua̱ny ran la ka thukɛ. La immunity du bɛ jɛ thuk mi cɔr tit kɛ tin kɔn in cam kiɛ tin kɔn in math. Wa mi go̱o̱r jɛn ɣöö ji̱n bi rɔɔdu gaŋ, go̱o̱r jɛn ɣöö pi̱w ba kä thɔl, kä bi kuän bɛ tuak, kä ba tin jiäk tin kɔn in thiek kɛ na ba kä woc, kɛ ci kɛn bi thiek kɛ na ji̱n duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ba juey ɛmɛ ba jɛ kap cuɔ̱ŋ ɛ jɛ, ca nɛy diaal kɔn tin rɛy wec kä South Sudan ca kɛ la̱r ɣöö nɔnɔ. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na rɛ gaŋ kɛ jɛ, nɔmɔ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ dee yɛn liŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn dee juey mɔ kiɛ cholera dee kap cuɔ̱ŋ ɛ jɛ. Ɛ jɛn lɛr dan dee kɔn kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t go̱r mɔ bi nyuak nath kɔ̱kiɛn ban yɛ wä jek mi dɔ̱diɛn bia te mal. Bye bye.